Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Ecche Chakma Autonomous District Council General Election-o result elo. State Election Commission-e je result-an declare gocche, siyan ijebe ruling Mizo National Front single largest party oye, 19-ottun MNF-e 10-chan jitte, BJP-e pachan seat jidine second ecche, aro Congress-e seran jitte. Zoram People's Movement tara ekkan seat-ot do jidi nw paron. Ecche je result elo siyene hung assembly ekkan ingit der. Ikko nirbhor guribo Renghacche MDC seat-anot siyot honna jide, jiyan ei majo 17 tarige election obo. Ei se seat-ane nirbhor guribo siyot hon party candidate-e jide. Sorkar form guribatte 11-an seat hamakkai lage, 20-an seat-ottun. Te ikkunu MNF-or 10-chan je ekkan seat-e no huloi. MNF-e je 10-chan seat-ot jit lab gocche, se seat-ani winner-un olakke Dangu Rasik Mohan Chakma, Boro Pansuri 1, Dangu Sanjeev Chakma, Boro Pansuri 2, Halasoga Chakma, Wasitleng, Hiranan Tongsonggia, Damdep, Sanjeev Chakma, Kamalanagar West, Lokhon Chakma, Jarul Dubosora, Ajay Kumar Chakma, Udolthana, Sundarmoni Chakma, Udosuri South, Kali Kumar Tongsonggia, Fultuli, aro Mondiresora seat-anot Dangu Amit Ben Chakma, te siyottun jitte. Te BJP-ttun je pachan seat-ot tara jitton, sini se winners-un olakke Dangu Nirupam Chakma, te Kamalanagar South seat-anottun jitte. Montu Chakma, Debasora South, Santosh Chakma, Ajasora, Molin Kumar Chakma, te Bajisora, Dangu Porimal Chakma, te Kamalanagar North seat-anottun te jitte. Congress party-ttun jiune jitton, tara olakke Porba seat-anottun Mohan Chakma, Supan Chakma, Moinababsora seat-anottun, Suprim Raj Chakma, Chota Pansuri, Ananta Bikash Chakma, Longpuighat. Sorkar form guribatte 11-an seat lage 20-anottun. Te ikkunu siye Renghacche seat-anot nirbhor guribo siyot ikkunu honna jide. MNF-e jodi jidile te sorkar form guri paribo. 2018 election-ot do hung house elo. Sekke MNF-e attoan jitte, attoan seat, Congress-e soan, aro BJP-e pachan jitte. Hintu jerenni BJP aro Congress-e defection gurinei MNF-ot join gocchon, te MNF-e sorkar baneye. Hintu je ami dekke paccho CM bodla oye, jiyanotte political ekkan instability elo, te sejot gelle bojor December-ot governor rule lagu oye. Renghacche seat-anot result ei ai jodi je hung house oide oi, aro jade anti defection law-bo lagu noi, hono ebaro do horse trading obo nai, jiyan gelle barot ami dekke instability jiyan TADC gelle polla sorkarbot ei sanne aro obo nai. Te ikkunu CM honna oi pare, siyan ekkan question, siyan sebar obo. Simo ei report-taniyo sej gurim, te bekkunore aro pola juju aro patturu turu.